Bonghjornu à tutti. Allora, oghje vi prupongu una lettura d'un librettu chì hè una pezza di teatru, surtita ind'è Albiana, A chjama di a furesta. Allora, vi prupongu a lettura in dui parti, o sinnò hà da esse un pocu troppu longu. Eccu, semu ind'a furesta è l'animali cercanu i frutti, semu di vaghjime. Ci hè a parniccia chì parla, u scuriolu, a volpe, u cervu, u cunigliulu è a farfalla. Ùn pigliemu micca tutti i frutti, quantunque. Semu quì per piglià i frutti maturi. Iè, ci vole à coglie i frutti per passà l'invernu. Tè, eiu sò carcu à bachi rossi. È eiu t'aghju pienu di castagne, pudemu fà una merendella. Ma ùn semu micca di Pasqua. L'ovi sò boni ancu dopu Pasqua. Parchì sè pinsirosu cusì? Parchì a sò eiu ciò chì s'hà da passà. Chì dici? Chì s'hà da passà? A nostra furesta hè minacciata. Hà da brusgià. Comu? A nostra furesta brusgiata? Chì dici? È aghju vistu l'affissu nant'à stu lariciu. Ma hè difesu di mette l'affissi nant'à l'arburi. Quale hè ch'hà fattu què? Hè una squadra di prumutori. Una squadra? Ma hè una vargogna! Comu si chjama sta squadra? Iè, si chjama SPA. SPA? A SPA hè pà l'animali. È d'induva vene sta squadra? Da l'altra parte di u mare. U peghju hè ch'hà da cumincià u so travagliu u 30 di nuvembre. Comu? U ghjornu di a Sant'Andria? U ghjornu di a spartera? Oh, tinti di noi, semu bè. Eccu l'affissu di a squadra chì dice chì hà da cumincià u so travagliu u 30 di nuvembre. Quì ci hè u scuriolu, quì ci hè u cervu, quì a volpe, u cunigliulu, tutti l'animali. Eccu i prumutori. Sò trè. U primu prumutore dice: Eccu a furesta! Allora, fighjulate bè quì, tutti st'arburi tagliati è brusgiati, ùn ci sarà più nudda. Hè bella sta furesta quantunque, dice l'altru. Quì ci sarà un Spar tamantu. Iè, un Spar tamantu. Micca unu, ne mittaremu dui. È quì un Quick. È quì una scola, quantunque. Una scola? Ma sè scemu! Ma cumu avemu da fà cù tutti st'arburi? Avemu da brusgialli tutti! Tagliati è brusgiati! Eiu sò patrò! Feti vè! Ma eiu ùn sò micca d'accunsentu, dice u terzu. S'è vo brusgiate tutti, l'animali anu da cripà. L'animali? Chì primura t'aghju eiu? Allora ascolta bè, avà. Ti ne vai, ùn ti vogliu più ind'a nostra squadra. St'arburi sò goffi cum'è eddu, è noi semu più beddi, più forti, più putenti. Eiu sò patrò. Bò, allora mi ne vogu, vi lasciu incù a vostra tuntia, l'avete da pagà. Eccu i prumutori chì parlanu. Quì, quiddu chì vole mette a scola è quì u Spar. O figliulè, veni, veni, ùn ai paura, ghjè u missiau chì parla à u so figliulinu. Ai l'abitudine di caccighjà cù mecu? Iè, o missià. A sai, hè l'ultima volta chì vinimu quì à caccighjà. Figliulà bè, t'aghju da amparà eiu. A vedi sta parniccia quì? Cusì Cusì, o missià, mettu u me fucile cusì, iè cusì. Attenti, hè quì, tira, allez, tira! Ùn aghju micca u curaghju, o missià, hè l'ultimu ghjornu. Allez, o Barnacà, tira! A parniccia si mette à parlà. Parchì m'avete da tirà addossu? A nostra furesta d'amore hà bisognu di tutti. Parchì hà bisognu di noi. Ci vole à salvalla, ci hè una squadra di prumutori chì a vole brusgià. Vole tumbà a furesta? Iè, hè una squadra periculosa, a nutizia hè tremenda. Allora, o Parnicciola, ti credu. Avete vistu l'affissu? Iè, sò quissi. Chì vargogna, ma chì pudemu fà? A socu eiu à quale ci vole à chjamà. È qual hè? L'altore. Cunnosce tutta a furesta è forse hè quellu chì a pò salvà. Allora, o Parnicciola, piglia u to volu è và à circà quellu chì truvarà u salvatore. Eccu, l'altore. A parnice trova l'altore. O Altò, aghju bisognu di tè. O Altò, aghju intesu calcosa. O Altò, forse sarà eddu. O Altò, stà à sente a me voce. L'altore dice: Aghju intesu la to voce da l'altu celu induva socu. Aghju intesu la to brama. Quali sè tù chì mi chjami? Sò a parniccia, ci hè un periculu tremendu. Un periculu? Induva? A furesta hè sempre listessa. Ci hè una squadra di prumutori chì a vole brusgià. Cumu? Una squadra? Oh, ciò chì ci vole à sente. Sò vinuta à vedeti pà quissa. Chì poi fà, o saviu? Portu a voce di tutti l'animali chì sò à u disperu. Stà à sente, aghju da riflette stasera è dumane, forse andaraghju à vede u mazzeru di sti lochi. Và à dì à l'animali chì qualcosa sarà fattu. Ci vocu subitu, ancu di grazia chì ci sì tù, o Altò. Ma sò miraculi, dice l'altore, ùn si pò mai esse in pace, a furesta corsa hè castigata. Aghju da andà à circà, ripetu, u mazzeru. Eccu, zitè, ci piantemu quì è forse ci sintaremu dumane per a seguita. Intantu vi pregu una bona salute à tutti.